Hui anung e, tui khang lengpi nong sang ta. Meijing van a hin le thim sut tai, ka bel ding u um ta lou. Ka thi diu lungkham lou na hi, i dia i mu na hi. Chomkhat louva ei tijat sa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai ju hen hui le tui nong in thi tau hen. Tui khang lengpi nong hi jing jong le, thina mihem i tobang hi jing jong le, tui jing kong chu hin chup mang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu a ngai cheh ding u ahi, thi tau hen. Ka thu a ngai cheh ding u ahi, thi cheh tau hen. Tui khang lengpi nong hi jing jong le, thina mihem i tobang hi jing jong le, tui jing kong chu hin chup mang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu a ngai cheh ding u ahi, thi tau hen. Ka thu a ngai cheh ding u ahi, thi cheh tau hen. Pakai khopi hui anung e, tui khang lengpi nong sang ta. Meijing van a hin le thim sut tai, ka bel ding u um ta lou. Ka thi diu lungkham lou na hin, i dia i mu na hi. Chomkhat louva ei tijat sa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai ju hen hui le tui nong in. Tui khang lengpi nong hi jing jong le, thina mihem i tobang hi jing jong le, tui jing kong chu hin chup mang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu a ngai cheh ding u ahi. Ka thu a ngai cheh ding u ahi. Tui khang lengpi nong hi jing jong le, thina mihem i tobang hi jing jong le, tui jing kong chu hin chup mang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu a ngai cheh ding u ahi, thi tau hen. Ka thu a ngai cheh ding u ahi, thi cheh tau hen. Pakai khopi hui anung e, tui khang lengpi nong sang ta. Meijing van a hin le thim sut tai, ka bel ding u um ta lou. Ka thi diu lungkham lou na hi, i dia i mu na hi. Chomkhat louva ei tijat sa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai u hen hui le tui nong in. Tui khang lengpi nong hi jing jong le, thina mihem i tobang hi jing jongle, tuijing kong chu hin chupmang thei lou ding. Lei le van tui le Pakai umna a, Pa thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen, thip tauhen. Pa thu a ngaichen ding u ahi. Tuikang leng kinong hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tuijing kong chu hin chupmang thei lou ding. Lei le van tui le Pakai umna a, Pa thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen, thip tauhen. Pa thu a ngaichen ding u ahi. Pakai khopi hui a nung e, tuikang leng kinong sang ta. Meijin vana hin le thim sot tai, ka bel ding u um talou. Ka thi diu lungkham louna him, idia imu na him. Chomkhat louva eiti jatsa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai ju hen hui le tui nongin, thip tauhen. Tuikang leng kinong hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tuijing kong chu hin chupmang thei lou ding. Lei le van tui le Pakai umna a, ka thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen, thip tauhen. Ka thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen. Tuikang leng kinong hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tuijing kong chu hin chupmang thei lou ding. Lei le van tui le Pakai umna a, ka thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen, thip tauhen. Ka thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen. Pakai khopi hui a nung e, tuikang leng kinong sang ta. Meijin vana hin le thim sot tai, ka bel ding u um talou. Ka thi diu lungkham louna him, idia imu na him. Chomkhat louva eiti jatsa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai ju hen hui le tui nongin, thip tauhen. Tuikang leng kinong hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tuijing kong chu hin chupmang thei lou ding. Lei le van tui le Pakai umna a, ka thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen, thip tauhen. Ka thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen. Tuikang leng kinong hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tuijing kong chu hin chupmang thei lou ding. Lei le van tui le Pakai umna a, ka thu a ngaichen ding u ahi. Thip tauhen, thip tauhen. Ka thu a ngaichen ding u ahi. thip chet tahen. Pakai khopi hui anung e, leitang leng kinung sang ta. Mei in van a hin le thim sot tai, ka bel ding u um talou. Ka thi diu lungkham louna hi, itia imu na hi. Chomkhat louva eiti jatsa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai u hen hui le tui nom in. Tui thang leng kinom hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tui in kong chu hin summang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi, thi tahen. Ka thu angai cheh ding u ahi. Tui khang leng kinom hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tui in kong chu hin summang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi, thi tahen, thi tahen. Ka thu angai cheh ding u ahi. Pakai khopi hui anung e, leitang leng kinom sang ta. Mei in van a hin le thim sot tai, ka bel ding u um talou. Ka thi diu lungkham louna hi, itia imu na hi. Chomkhat louva eiti jatsa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai u hen hui le tui nom in, thi tahen. Tui khang leng kinom hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tui in kong chu hin summang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi, thi tahen. Thi tahen, ka thu angai cheh ding u ahi, thi chet tahen. Tui khang leng kinom hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tui in kong chu hin summang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi, thi tahen, thi tahen. Ka thu angai cheh ding u ahi, thi chet tahen. Tui khang leng kinom sang ta. Mei in van a hin le thim sot tai, ka bel ding u um talou. Ka thi diu lungkham louna hi, itia imu na hi. Chomkhat louva eiti jatsa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai u hen hui le tui nom in, thi tahen. Tui khang leng kinom hi jing jongle, thilha mihem itobang hi jing jongle, tui in kong chu hin summang thei lou ding, lei le van tui le Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi, thi tahen. veng thinong hi jeng jongle, thilha mihem itobang hi jeng jongle, twijin kong chu hin chopmang thei lou ding, lei le van twi len Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi. Ka thu angai cheh ding u ahi. Hong kai khopi hui alung e, tui khang leng kinong sang ta. Meijin van a hin le thim sot tai, ka bel ding u um talou. Ka thi diu lungkham louna hi, idia imu na hi. Jong ka lou va eiti jat sa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai suh hen pui le pui nong in. Tui khang leng kinong hi jeng jongle, thilha mihem itobang hi jeng jongle, twijin kong chu hin chopmang thei lou ding, lei le van twi len Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi tau hen, thi tau hen. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi cheh tau hen. Tui khang leng kinong hi jeng jongle, thilha mihem itobang hi jeng jongle, twijin kong chu hin chopmang thei lou ding, lei le van twi len Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi tau hen, thi tau hen. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi cheh tau hen. Pakai khopi hui alung e, tui khang leng kinong sang ta. Meijin van a hin le thim sot tai, ka bel ding u um talou. Ka thi diu lungkham louna hi, idia imu na hi. Jong ka lou va eiti jat sa uva, ka thi ding kon uva hi. Ka thu ngai suh hen pui le pui nong in. Thi tau hen. Tui khang leng kinong hi jeng jongle, thilha mihem itobang hi jeng jongle, twijin kong chu hin chopmang thei lou ding, lei le van twi len Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi tau hen, thi tau hen. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi cheh tau hen. Tui khang leng kinong hi jeng jongle, thilha mihem itobang hi jeng jongle, twijin kong chu hin chopmang thei lou ding, lei le van twi len Pakai umna a. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi tau hen, thi tau hen. Ka thu angai cheh ding u ahi. Thi cheh tau hen. I thupi a theme a ina lhen u, "For such a time as this," itiu hi, hitobang phat khohpet ti, chomcha a sei ding u hin tin, amavang, thu thum ham li ham, melchih ding an kadei in. Khatna, John Ortberg kiti lekha jih pan, lekhabu neocha khat ajih in, alekhabu jih hi Shadow Mission atin. Shadow Mission hi ipi tina ham tile, Pathen in nanga dinga agel, nang hinkho dinga agel peh, Pathen in natoh dinga ama perfect will, plan anei in, gelkhoh anei in Pathen in. Hichepa chu natoh poupou ahile, nanga dinga nahinkho purposeful, kimanchahna nomtah kimang ding nahi atin. Amavang mi tamtah hin hiche Pathen gelna chu helouva, ama nopna na langa kimangchauvin, hiche ho hi shadow mission atin, a term amama in akisemthu ahin. Hiche lah a chun lengpa Xerxes thu aseiyin, Esther bung 1na a lengpa thu aseina a chun thu thum aseiyin, khatna chun bung 1na sung navet uva ahile, lengpa chun banquet, neh le chah, don thei thei, nopsahna lang thum vei jen, bung 1 sunga chun thum vei jen abol in, akhat vang chu kum ni 180 lang abol ahin, anina pa hi ni 7 tobang abol in, hiche tobang chun ju adonsah a, anei jouse hi mi vet dingin akoi in, John Ortberg chun ipi sei ham tile, lengpa kiti hin party bol jing dinga lengpa kilheng lou ahi ti chun. Ju don a, ama lamlam a, ama nopsahna bep bep, mi donsah a, ahilouleh mi vaicha hin, mi len mi lal hile donsah a, hiche bep dinga lenga kilheng lou ahi. Shadow Mission a seinom pa chun ipi ham tile, nang bol ding dol nabol lou ahile, nahinkho hi Pathen gel lhung lou nahi ati. Leng Xerxes hi Pathen gel chan lhung lou ahi, atin. Chuchu khatna melchih dingin kadei in. Hiche seiphat nauva ahile, eiho lah a jong Pathen lungsetna jal in officer len tahtah, ahilouleh hou lamkai a jong len tahtah, international level a manthei i um uvin. Pathen in eiho hi eipatep uvin. Hiche jat ho hi bolphatna, suhlena manchah thei ding ham tin, tua jong gam chom chom a, ahilouleh kholen chom chom a, Pathen in eipui lhung uvin. Hiche phat a hin, Xerxes tobanga officer khat akihitan ju kadon lou ahile, ahilouleh party a iche lou ahile, ti lang bep bep dinga i um ahile, shadow mission a na um ding u ahi. Man thei lou a na umdoh ding u ahi. Amavang Pathen in kei hiche tobang phat a ipi dinga kei eidei ham iti ahile, Esther bu a "For such a time as this" kiti pa chu imat kha ding un khatna kasei nom in, chuchu lunggel dinga kadei khatna ahi. Pathen in mi tamtah, milen milal ahin, amaho lhunna chenchen a hin Pathen in manchah in ana mang in. Amsterdam a tun eithisan tan Reverend Pu Doujapau ho, ahilouleh mi phabep khat kana chiuvin, 96 chun, 86 chun. Kagihna hotel a chun, kagile kit in lunch break jong. Mi khat hin toilet ana sutheng in, toilet sutheng pa chu suit coat in akichem in, achunga hin plastic cover khat ana bol in, kei chun sap gam ho, sap kang ho mong mong chu toilet sutheng ho jong suit a hung ham kana ti ahi. Ahile ama koma chu, "Hi, kei delegate khat kana hin, what's your profession?" kati chu. Aman, "I am a surgeon," ati chu. "I am a surgeon working in this Amsterdam," ati. Ahile, "Ipi dinga hiva na nahung toh ham?" kati le, aman, "Pathen mi ho, God's servants around the world ahung un, amaho bathroom sutheng dinga lunch break a phat kalah ahi, ati chu. Hiche kahet ni hin kalung atong kha lheh in, Pathen mi ho, amaho kisuhthengna ho asutheng dinga hung kahi. Ka lunch break, surgeon kahin, phat kanei hih in, amavang lunch break a hiche sutheng dinga volunteer a hung kahi, ati chu. Min Pathen amu dihtah a amu le, alet aneo vang kisei lou u ahi. Amavang Pathen mulou ho chun len kisa val paipai intin, officer khat kihi a tive tao. Officer khat kihi a ju jong don theilou, officer khat kihi a lam jong lamdoh theilou ti ho lunggel um paipai ve tao. Tuni lha in, Pathen in eimi ho lah a officer lentah tah, amavang Pathen hejing khanglai ho a dinga vetton ding eipe tan. Tuni lha a Xerxes hi leng loupi tah ahi. Gam lentah tah, India nation, India gam a jong leng a pangpha ahi. Amavang, ama hi i Bible in aseipha hih in, ajeh chu ama toh ding gol, toh ding dol ana tong hih in. Chuchu khatna ahi. Anina, Esther lekhabu hi Qumran community kiti ve ta, Dead Sea Scroll kiti. Dead Sea kom tah a, kohom sunga Dead Sea Scroll amu nauva, hiche Esther bu hi jaolou ahi. Hebrew Bible jouse ajaovin, amavang hiche Dead Sea Scroll laidohna chun Esther bu jaolou ahi. Bible scholar ho vetdan kasei nomin, eiho dinga jong vet ding don sei dingin pha kasan. Bible scholar hon ipi dinga Hebrew Bible jouse jaova Esther bu jaolou ham atiu chu. Ajeh chu Qumran community kiti ho hi very conservative community ahiuvin. Amaho hin Esther Judah mi khat in Pathen helou lengpa toh kin, lengpa ji a pang ding kiti hi angai theilou dan u ahi. Chujeh a chu amahon Esther bu hi amaho Hebrew Bible a chu jaosah lou tei dinga ana gel dan u ahi. Tunia hiche lunggel hi lentah houbung lah a jong aum jingin tuchanin Pathen in lay people, Pathen in nungah hitahtah, gollhang hitahtah, company a tong hitahtah, ahilouleh hou natong hihen lang, government natong hihen lang, private sector a tong hile jongle, Pathen in Esther tabang mi amangchan. Pathen in hiche lengpa toh akichenna dinga chu thilgon anei jeh a, ama hin gam huhdohna ding, gam sunga boina hung lhung dinga pat a huhdohna dingin Pathen in thil agongin. Tua jong India gam ivet na hile, government servant i um sau sau uvin kipa um tah ahi. Company lah a natong jong i um uvin kipa um tah ahi. Amavang Esther tabanga policy maker chan ilhun ding hi poimo kasan. Esther chun thil abol, aman agel phah lou kei Pathen in ana gelin, agam sunga chu Juda mi jouse thina ding thu Haman a pat a hung ding ahi ti Pathen in ahen. Chujeh a chu Pathen in Esther hi ana gotsa ana hitan. Tunia jong India gam ahilouleh gampam lah a hijongle, Pathen in policy, lawmakers ahilouleh government policy ham hichena lhung ding mi apoimon. Igam hi pha ding ham phalou ding ham ti he he. Democracy hiuvin, nom isauvin. Amavang gam hi government kilheh dungjuiyin akilheh jin. Apha jong um intin, aphalou jong um intin. Amavang Christian hon Esther lung, Esther gelna pa chu, Esther position chu gel dingin poimo isa uvin. Ajeh chu Xerxes tabanga IAS officer khat ahitan, ju adonin athitai, ti hi akikhop mama ahitai. Amavang Esther tabanga lengnu ahin, amavang Jehovah hou ahi, ti pa chu idei u ahi. Chujeh a chu tunia Qumran hon, Qumran community ho chun ana gel phah lou kei u khat. Amavang Pathen in lunggelna, Pathen gelthem, agelthemna a umkha chu Esther lengnu a pansah ding thu ana hin. Tuni lha in nang jong Pathen in ipi dinga Mumbai ham, ahilouleh Delhi ham, ahilouleh Chennai ham, Bangalore lah a, Shillong, Guwahati lah a Pathen in nakoi ham? For such a time as this. Hiche tabang phat a Pathen in ipi dinga nang nalhendoh ham? Hiche hi gel dinga poimo tah ahi. Nanga ding bep bep gel le chun, tuni lha a nop tah a, kei nopsah langa um ding ti vang gel bai mama ve ta. Amavang Pathen in nang nakoi ahi, Pathen in nanga dinga nagelpeh ahi, ati, iti pou ahile, sopi ho, Pathen in ama helou ho lah a, natohna company lah a, mi che khah louna lah a Pathen in alhen ahi ti. Chuchu Esther thusim in le Esther bu Hebrew Bible a umlou, amavang Hebrew Bible kati chu Dead Sea Scroll a ana jaosah lou Qumran community. Amavang Pathen thu in hiche eiseipeh ahi. Anina isei nom hi Esther bu a hin Pathen ti aum kha in, athucheng mong mong kijih kha lou ahi. Vetsahnan Psalm lah a hin Pakai pachat un ti lang, Pakai, Pathen ti ho hi atamin. Amavang Esther bu a hin khatcha jong umlou ahi. Mi khat in, theologian khat in, ipi dinga umlou ham iti le, Pathen min kisah kha louna, Pathen min kilamdoh louna, ahilouleh Pathen min kichoi at louna muna Pathen in Esther tabanga ei jong eidei ahi, atin. Ti kasa maman. Tuni lha in jong Pathen kichoi at louna, Pathen hetlouna gam a, natohna muna, ahilouleh na lekha simna muna, na office kaina muna hin, you are representative of Jesus Christ. Na Pathen a dinga representative nahin. Eimi ho, tun senior jep tan, golhang khat in ajinei masang ahin, aman nilhah khat ei phone in, a phone a asei chu, Papau, atin, bank a tong kahin, Bihar a posting kahin, tu pettah hin Bihar a pat a outside a posting ding, posting na ding chance kanei in. Amavang kalungtong kha khat aume ati. Ipi ham kati le, air condition glass room a katouna a pat in kave na hile clerk khat hin receipt ho, bank a receipt ho, bora bora a, bag bag a, auto a load ding, aman akai in, gih asa maman, aulsa pon in. Hiche kamu a pat in ken jong kaga kumsuh in, hiche clerk pa koma, nang alangkhat a, kei alangkhat a pang inge, katin. Chuchu bag 18 lang auto rickshaw chunga kasot u ahi, ati. Hiche kasot jou chun kaulsa kani lhon uvin apot in, katou bong uvin, ahile clerk pa chun eiven, "Sir, you must be a Christian," ati, ati. Khatvei cha jong Christian kahi, kati ilou ahi, ati. "Sir, you must be a Christian. Hiche bank a hin kum 25 lang katong tan. Nang reng ho, bora bag khatvei cha jong tham khalou u ahi. Nei kithopi in jong kati hih in, nei kithopi in, nang toh ding jong ahi hih in. Hiche jeh chun nang Christian hiding nahi, ati chu. Hiche pa chu poimo isah uvin. Pastor ho missionary che theilouna muna Esther tabanga, ahilouleh Christa representative, Pathen min umlouna muna Pathen in nang nakoi ahi. Pathen hilou ho lah a Pathen in nang nakoi ahi. Chujeh a chu nadeilhenna a chun Esther tabanga Pathen choi-at ding ham, ahilouleh Xerxes tabanga nang nopsahna ding bep bep, donthei ding, celebration ding, party ding bep bep gel a na um ding ham ti anina ahi. Athumna kasei nom in, hiche thumna pa hi theologians hon perhaps theology atin. Mordecai in Esther koma ipi sei ham tile, perhaps for such a time as this, ati chu. Hiche perhaps ti chu, hiche tabang phat a dinga Pathen in nang hiche muna nagel, nakoi ahi. Hiche jeh dinga koi hi kha ding ham? Hitabang dinga Pathen in nakoidoh hi ding ham, atin. Perhaps theology khat aumin. Tuni la kakichaina dinga kasei nom pa chu perhaps theology ahi. Nang jong tua natohna, tua na college kaina iti ding ham, perhaps theology ajao kha ahi. Ajeh chu eihon, eimi ho gel dan a hin missionary hon atoh ding dol atoh ding u, hou lamkai hon atoh ding dol u atoh ding u. Eiho missionary la jong kihilou, pastor jong hilou, evangelist khat jong kihilou chun secular mentality, lunggel a toh bet ding ahi ti gelna um ve ta. Amavang Mordecai in Esther koma, hiche tobang thil khoh tah thina ding, jat khat thina ding, na inko ho thina ding, na miho thina ding aum pet tah a, Pathen in hiche muna nang nakoi hi Pathen gel hilou ding ham? Pathen in nei ana gelpeh hilou ding ham, ati chu. Tuni la a two questions. Pathen in nanga dinga specific purpose and plan nei dingin nagel am? Hiche gelna neipa chun asang cheh a gel dingin nanei, gelna nei dingin natahsan na am? Ajeh chu Jeremiah 29 verse 11 a, "I have a plan for you," atin. Thil lentah, masanga jong alen jo cheh a dinga gelna kanei in atin. The Jabez Prayer a lekha jih pa chun, Pathen in thil lentah tah agel jin, a partner ding ahol e ati chu. Pathen in thil lentah tah agel in, a partner dinga hiche a thil gel, len gel sudoh dinga, ahilouleh semdoh, gaboldoh dinga mi ahol in. Nanga dinga Pathen in thil gel, agel um ding ahi. God's plan. Tonsot hinkim loupi bep dinga Pathen hung lou ahi. Eiho lah a, tuchan a thu isei hi pengthahna bep bep ahin. N. T. Wright in, houbung tamtah hin vangam lhunna ding aha sei mama uvin, ati chu N. T. Wright in na. A lekhabu, After You Believe ti lekhabu sim leu chun, houbung tamtah hin vangam lhunna ding bep bep asei uvin. Amavang ati chu, Vana Pathen dong leu chun, van gam hi nanga umsah ding aman aha gel pen ahi ati chu. Eiho hin leiset dalha a van gam langa lenlut ding bep bep isei uvin, amavang Pathen in van gam hi nanga umsah ding agel ahi ati chu. Eiho lah a sopi ho, hiche kasei phat le penthahna bep bep kati chu ase e katina hilou chu. Kum kit le jong penthahna camp ibol ding. Akum kit le jong apenthahna camp ibol kit ding. Akilhansa ho bep ma hung kit untin, kapengthah e ti kit ve tau. Churachandpur a pa khat in, tehse khat in, a 12 vei kipengthah a, ati le. Atu hon, he pu, 12 vei jen napengthah ahile, ahoi pen dih ding ham, ati le, aman, khat teitei dih na ve ta, ati chu. Hiche lah a chu khat teitei dih na ve ta. N. T. Wright sei banga kisei ding hile, penthahna, sin and salvation bep bep seina hile, sin management bep seina ahi ati chu. Half gospel ahi ati chu. Pathen in van gam na a nalhunsah ding agel ahipoi. Hiche a jong hinkho kemlou napeh pa chun abundant life, full life nei dinga naboh, nasem ahi ti chu. Purpose neitah a, amo hina, ithi nikho a van gam a lenlut ding, hiche bep bep dinga Pathen gel hilou ahi. Tupen a jong van gam nanga umsah a, hinkho nomtah, lungnomtah a, Pathen in neikoina na a van gam patepna chu, hiche pa chu nei dinga Pathen in napeh ahi. God has a purpose. Perhaps theology chun, God has a purpose. Anina, kachaina. How can you prepare yourself and be ready when God wants to use you? Alen alen ahi. Bung nina ahin Esther hin kum khat jen, lha 12, lengpa ma-anga din masangin preparation akibolin. How can you be prepared so that, and be ready, so that when God calls you, you are usable? Tuni lha a keynote address a isei nom pa chu, Pathen in nakoina muna ga so ding, Christa jal a nasatah a pang ding. Anina a, Christa helou ho lah a na um phat na ahile jong, Christa, Pathen mi ho, missionary ho, hou lamkai ho hung khalou ding ahi. Na campus a Pathen thusei a kihung theilou ding ahi. Natohna muna, jana tong ho, suna tong ho, natohna muna chu Pathen thusei a kihung khalou ding ahi. Amavang Pathen in nang hiche muna nakoi jeh nahet na am? For such a time as this. Chujeh a chu Pathen koina ahi, chule Pathen deina um hinte, Pathen in gelna khat nei hinte. Hiche gelna pa chu sudih dingin, subulhing dingin Pathen in tu chunga khompi hung jouse, ama phattheina, phattheichanna, Lhagao Theng kithopina eiho chunga hung lhunsah tahen. Shine for Christ for such a time as this. Tunia ithusei ding hi, chaga khat in, gam khat ahilouleh nam khat huhdohna ding agel in atin. Esther hi mi chaga ahin, ama nu le pa hi Babylonian hon Jerusalem gal asat lai uva thi ham, ahilouleh salman a Babylon galhunga Babylon gam a thi ham ti akihe hih in. Amavang Bible in Esther hi chaga, nao chaga ahi atin. An orphan that saved the nation ti thupi manga thu thum ham kasei nom in. Hiche masangin lekhabu ni kasei nom in. Khanglai ahileh lekhabu lang jong sei pha kasan. Lekhabu masapen a kasei nom hi, asa thim in amavang chomcha a sei thei ahi. John Naisbitt in ajih Global Trends kiti ve ta. John Naisbitt in ajih ho hi, society evaluation langa che ahin. Ama global trend a ajihna a, thungai mama ajih lunggelna aum jing khat chu aman leiset hi alen langa kipol ute, cooperation kibol ute, tia alen langa che aumin ati. Vetsahnan NATO ti ho, ASEAN ti ho, gambung ijat ham kipol pom uva, thilpha bol ding, hahsatna itoh phat le jong pangkhom ding ti hiche alen langa che loi aume tin. Ama sei tabanga chu aman opposite direction a jong che aumin. Gam lentah neosah ding, neosah cheh cheh ding tia che loi jong aumin atin. Hiche hi tupen a global trend ajih lona, a philosophy behind a ajih pen ahin. Asei nom pa chu alen langa che ho vang avangpha uvin. Ajeh chu gol le pai jong ahao ding u ahin, economics a jong, ache thei ding u ahin. Amavang aneo langa che ho chu alung u aneo banga economics jong neo intin, defense system a jong neo intin, amaho lunggel mong mong hi aneo lang bep bep, ei bep bep ti langin che ve ta tin. Amasa kasei nom pa chu KWS hi ei Kuki Chin Mizo sunga dinga vetton nahiuvin. Tu pen a vetton thei pen nahi lai tah u ahi. Ajeh chu adang ho, ei inko ho lah a adang ho chu kikhen jou tan. Denomination a kikhen jong aumin, ahilouleh regional a kikhen jong aumin. Amavang tuchan in KWS hi All India KWS akiti thei in. Hiche chu alen langa che nom ho hi, John Naisbitt jih dan hile masang the bright future anei e, ati chu aman. Amavang aneo langa che dinga thilgon jong aum thouvin atin. Leiset hi hiche tabanga che ahi atin. Tunia vetton thei a na um lai tah u ahi KWS hi. Kei tulai tah a All India ZCF a chairman kahin, program suhtoh ding jong hahsa tah ahi. Sensitive mama, atamin. Hiche jeh a chu, tulai tah a KWS, masang 10 years from now, lentah a Pathen in ipi dinga, gam khopi changa, KWS akoi ham. Eihon, soma khat dei man jeh a, houbung khat kipan hen lang hile ti lang bep bep. Asum bep dei a na. Sum chu number one a ikoi popo le houbung thi ding ahi. Chujeh a chu tunia Pathen in eimi ho hi ipi dinga company a eitohsah uva, government a kam eipe uva. Ajou a taona ihet banga chu khula pana hung doh ho chu ipi dinga India gam a players khat a India gam semdoh dinga ahilouleh international level a Pathen in eiman uvam. Alen langa iche popo le va phatthei channa khat lentah khat um ding ahi ti amasa lekhabu, Global Trends a pana kasei nom ahi. Vetton tulai tah a vetton ahi. All India KWS hi. Lunglen na hung put jing uva ahile adang ho, na ucha hon kiven tin, amaho jong, tua jong, amaho jong kiti chu. KWS vetang o akiti ahin. Chuchu, example hi, please keep it up. Anina a, janilhah a lekhasunpa John Ortberg lekhasut khat. Ama chun, "When the game is over," atin, alekhabu min jong, "When the game is over, all things goes inside the box," ati chu. Aman chapang cha kahi laiyin chess game, kapi in chess eina hil in, ati. Kapi hi, player kichepi dinga nom mama, nom lou tah ahi, ati chu. Kei cha jong kajou thei hih in. JS eihil in ama vang kajo theina ding chan eihil hih e ati. Ajeh chu kapi hin, kaphun jin, kanom tahih e kati le kapi in, trick khat naseipeh nange atin. Chuchu eiseipeh in, ama vang trick 10 lang ana nei nalai ati. Kijou thei mong mong lou ahi ati. Kingston chan khatvei vei le kalhung in, ama vang ati chu. Kapi chun hiche Kings chu athana ding aman tricks ana nei jin. Hiche a pat a lekhabu asun in. Mihem hinkho hi chess a kichen tabang ihiuve. King jong um intin, queen jong um intin, pawns jong um intin ati chu. Hiche kings ho, queens ho, pawns ho chu a game akichai phat le box sung khat a boncha keiya lut thotho ahi ati. We all go back to the box, same box. Tunia alen, alal, aloupi e iti ho jong, they all go back to the box ati chu. It's so important how you play ati chu aman. Hinkho hi aphachom langa manchah thei ahi. Ajeh chu namanchah lou ahile jong, aphachom lou penpen a mang ho jong, they go inside the box. Aphachom penpen a mang ho jong, they go inside the box. But it makes a lot of difference ati chu. Mihem hinkho a suh kidangna, aphachom langa suh kidangna aum popo ahile, when you go inside the box, nathi in ama vang na influence athi hih e. Nathi in ama vang na legacy athi hih e ati chu. Tunia hiche ni hi ilunggelna um hen lang hile, hinkho hi chomcha ahi. Dino toh kum khat a pengbom kahiuvin. Ama lha 3 a kei sanga u jo ahin, kaja mama. 3 months older na. Keiho generation hi, without knowing, hetlou kah a, we are going to hit the 60s, kipai ta ahi. Chujeh a chu thil kidang, thil hinkho hi keiho jong gollhang a, keima Pathen kana jui u ahin, cycle a kana kipoh uva, Daniel's Band kati uva, Dino a bass. Ama a o mong mong jong a bass dinga pha ahi. Pau Khen, Khen Tombing, Rayburn phutdoh pa chu, Rayburn College phutdoh pa chu. Chule Doctor Enjasin, Sianpu. Keiho li, cycle jong li hilou, ni bep. Anung langa touna jong umlou. Ama langa ajol khat na kitou a, kipu a, la kaga sah jiu ahin. Daniel's Band. Dare to be different ti la chu kana sah u ahi. Hiche laiya keiho a dinga kakitilkhounau lenpen chu Daniel ho bat ding ti ahi. Na. Daniel ho bat ding. Ajeh chu man theilou a jong hinkho kimang thei ahi. Nilhah khat a ju le sa a jong kithi thei ahi. Amavang Pathen a dinga kimanchah ding, society a ding kimanchah ding kiti ahin. Tunia naochaga khat in nam khat huhdoh kiti pa chu thil lentah ahi. Pathen in mi amanchah nom ahile a background ave hih in. Ipi pao natho ham jong ati hih in. Na, ipi denomination nahi ham jong ati hih in. Baptist nahi lou le manchah thei lou jong ati chom hih in. Pathen in mi amanchah ding le amanchah ho ding hi a ready popo le. Tunia manchah kati phat le missionary dingin na